a-Karbi atum si hoi, ke mek chodetpo. Lasi Karbi atum ke la ke mek var serak re te chokchelo. Ke mek pen si siksak piklo. Ke along si do-alo ke, kangsok, kesai, kanghu, kapanglin, kibu, pirthe dolo, kangri dolo, kangkrang dolo, pirthe la ke si cholap lasi ke abang var serak rak re te hemprek ta longlelo. Kasiksak ta ke along si dolo. KAAC pu ta laso ake kechodun lok ajoine si non ta chebong irap tolo la council ta. Lasi ke abang var serak rak nangpo non ke. Karbi pu adim hako pen Arleng pu ason de itum hemprek longat pu. Non ke Karbi pu ma siksak irap huilo, khali ke ke. Kecho pu ta ke, kecho panglim pu ta ke, kangsok pu ta ke, kesai ta ke, kangri ta ke, kangkrang ta ke, kachonghu ta ke, khali ke ante ke jo. Lalo, lasi ke mek abang itum prapjin pen itum var nangpo. Non abang ke. Ke adim abang ke, Karbi pu adim abang ke, E abang si pacho nangpo, bon lake kechenglo. Jok ta iphan nanghadun pen abang avelo. Direct E pen le itum buk den mati lo.